emolweni bahlali igama lami ngiyazi ngomoyo ningasimanje sonke sindisele naso ndisithengela 9 rand kuphela kodwa sikhona lapha price into enzekayo apha nawina i500,000 500,000 kuHollywood uzalo lo imali yakhe awulukuthi sayidla yonke into ezimphathele zona nazi lamafutha ne-6,000 ile umntakwethu besidla sonke imali yakhe ethaveni sisela nesifebe sithenga isafana kumnandi ngoku sengisidla esonke ezi imali yami yonke ndayibhubhudla namajita njengoba silapha eThekwini thenga utshwala ibrandi ngathi kuthengwa ntoni zonekiwe ibrandi ayidla yonke imali yami uphele neveki ezimbini egqiba imali amajita xa sendigqibe imali akasasondeli sihambela le amajita esekwasiya naselwandle siqatshe ipolo phaa emane sithuthi siselwandle nasemathaveni ngoku umntakwethu iphelile imali yakhe idliwe zesifebe sibalekile njengangona nto nazo nam eyandani nam uba ndithatha iintweni zazo nangazinto endizenayo izifebe zona bezineke basibheja zibalekile izifebe zakhe njengendoda noncintsula zalo la ish awuncintsule zalo yo hayi ndiyabulela bantu bakwethu oba ndinamlali namafutha bese ndisitye sonke sodwa at least ngunamafutha namaqanda and-right ndiyayifraya ndenza yonke into amaqanda ayabiza ndirishwa basithenga amaqanda kodwa imali yethu seyiphelile ndisho uba ke imali iphele kanjalo imali yam ayigqiba kanjalo imali yamahololo amankazana ayidlile onke ndiwanika nje umntwana xa futhi ufuna imali ndiyamswayiphela uba ucela i-500 ndinike i-5,000 andikhethi noba ungubani bendikunika imali yam ngoba andisenamali ngosendirhayela nezi khamera zenu ezi khamera ezi ndiyazifuna ezi ukuze yabe nto zenu ngenye imini kodwa ndikho lapho bantu bakwethu into endiyithethayo ndithi imali yam sayibhubhudla namajita abiphele kanjalo.